Oke, teman-teman, cek suara, cek gambar. Ini semoga lancar, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim, jaringannya bagus. Iyâ, Rul, anu nolan rè, Rul. Neng neggu' rè ko' yâ. Buram, Mas Bro. Apaan buram, Mas Bro? Cek-cek gambar. Ayo share-share lagi. Live streaming final karapan sapi Piala Presiden. Mari, mari. Kos motor. Di tempat parkir, perhatiannya, terima kasih. Iyâ, mancèng, yâ. Marè kemmè, kemmè lèma' ghellâ' la. Iyâ, bân mon ta' parcajâ, yâ, bârâ' soko, yâ. Olga. Ya, nama. Ya, ada nama. Tampang full senyum. Untuk bagian kalah ada cumi. Cumi asam manis, terus Jet Matic dan Door to Door. Untuk bagian menang ada Wiratama Bhayangkara Ajar Bos, ada Bandar Jawa. Ya lah, tak bisa lihat. Iyâ. Nyaman lah, ghi' buru diperbaiki. Cek-cek polè, oi. Kalau ya lah, tak bisa lihat. Kalau corona nang ya. Dina masalah mon bâdâ orèng tes-protes, ini mau tak tes, ya. Pak, aja coba, Mas, ya. Aduh, kan atur anu orèng, kan hari, ya. Makan lah. Sing pola sè penting aja, nah, HP jam 5 boleh kan, Di. Kalangkong Sumbri. Sumbri sè dâri lantai tèmor, èantos è parkiran. Sekali lagi, dâ' tarètan Sumbri, èdhântè' neng è parkiran. Berempat timbang. Kalangkong. Sumbri bâdâ è roma. Cing. Berapa? Baik, setuju para peserta. Korek. Oh iya, sudah. Iya, iya, ya. Baik, guys, sudah para finalis. Para finalis, Wah, ya, ini lebih TV kan kok etah deh. Nah, wah, torot kan. Ini laonan kan, terus ke kamera kan. Makana sè laonan kan, Pak. Ya, gue sih, kena. Hari Minggu dia kerja. Hari depan, karet. SL dia kena, ada kurang. Aja SL nyaman ya, kok setia. Aduh, no. Tanya'aghi ka Mas ya, kok aku SL. Tang di M3, ya, enggak bertanya. M3 ku tak puter, Pak. Ah, iya. Di SL sè nyaman. Ajar bos, odi' polè. Terima kasih, Cul Konot Barbara. Door to door biasa, Mas. Selanjutnya di Pamekasan. Buh, enak, Mas, kalau di Pamekasan, Mas. Babak final golongan kalah. Nomor 4, amoso nomor 16, sareng nomor 13. Nomor 4, Jumi Asam Manis Junior. Gadhâ nama muda Haji Abdus Salam, Ketapang, Sampang. Bâdâ mungkin bâdâ asal Lempang Perak. Amoso nomor 16, Jet Matic. Gadhâ Haji Ahmad Hakiki, Ketapang, Sampang. Amoso jhughân sareng nomor 13, Door to Door. Gadhâ Haji Abdullah Hidayat, Wakil Bupati Sampang. Santoso nomor 12. Door to door. Kenapa ada pertanyaan? Ayo, apa pertanyaannya, teman-teman? Ayo, ayo, apa pertanyaannya? Door to door masuk, masuk, Mas. Final bagian kalah. Untuk bagian kalah itu ada Cumi Asam Manis. Terus di tengah ada Jet Matic dan Door to Door. Untuk bagian menang. Sareng nomor 17. Nomor 3, Wiratama Bhayangkara. Ghâdhuwânna Ajun Komisaris Polisi Ivan Derajat, S.I.K., Sampang. Bâdâ Bukit Bara asal Lembang Merah. Amoso nomor 12, Bandar Jawa. Dua. Ghâdhuwânna Haji Mamat Duro, Pamekasan. Sareng nomor 17, Prabu Sakti, ghâdhuwânna Haji Muhammad Wijan, Kades Ketapang Dâjâ, Sampang. Bâdâ Bukit Sampang, Sampang, Pamekasan. Sampang, Pamekasan, Sampang. Di kol berapa kok nyongke? Di pagi kok ngala' lèma' kemmè. Kemmè podè. Kok ngala' berapa kan? Ma' pas aolèng. Bar. Kerja Pak Kento ya. Kok doi? Doni payah mon gitu. Maksudnya gimana? Apa dedon? Ana bâdâ kèna. Enjâ' mara apan mara dhuliyân. Jangan lupa like-nya, like-nya yang banyak, like semua. Engko'. Coba lah, toro' adu. Bentang, oh.